Italy bileta na sita no sa sala ishimo emasimini daisha ogotinitile sala ishimo emasimini daisha simini sita no sa sala ishimo emasimini daisha so zingaphi sazibetha ngaphandle kwe uyandonelisa nhliziyo yami uyayiqolisa imali bantu salondimonela uyinto yonke endinayo uyandonelisa nhliziyo yami uyayiqolisa imali bantu salondimonela uyinto yonke endinayo ndonwabile ngaphakathi kwam ndonwabile ndonwabile uyinto yonke endinayo ndonwabile ngaphakathi kwam ndonwabile inhliziyo yam yonwabile uyinto yonke endinayo uke wandiyalumama uthi mntanam ngeke uzungadlali ngalo yabona mina nawe dali ngeke sihlule nazindudumbo uke wandiyalumama bathi mntanam ngeke uzungadlali ngalo yabona mina nawe dali ngeke sihlule nazindudumbo ndonwabile ngaphakathi kwam ndonwabile ndonwabile uyinto yonke endinayo
indlela endikuthanda ngayo angeke ndihlukane nawe yazi indlela endikuthanda ngayo ngiyafuna uthetha kodwa ngifuna ube nokukhathaza yazi indlela endikuthanda ngayo angeke ndihlukane nawe yazi indlela endikuthanda ngayo angeke ndihlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe angeke ndihlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe angeke ndihlukane nawe uyaziba sisukaphi ubuyaziba siyaphi ubuyaziba sinezinto esidlule kuzo sobabili ubuyaziba ngithanda kangakanani ubuyaziba siyafazlahlane njengoba sithembisene ubuyaziba yazi indlela endikuthanda ngayo angeke ndihlukane nawe yazi indlela endikuthanda ngayo angeke ndihlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe angeke ndihlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe angeke ndihlukane nawe yazi indlela endikuthanda ngayo angeke ndihlukane nawe yazi indlela endikuthanda ngayo angeke ndihlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe angeke ndihlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe hlukane nawe angeke ndihlukane nawe Bandgleich. Bandgleich. 1402 ne? Okay. Ist das ein Sinder? Anyways. Nee. Yeah, this one it's okay. Okay. Okay, sangena in 3 minutes. Mara akwamele si compromise Yeah, yeah. we are coming. Yeah, feel it? This one. Oh, I said tattoo minus 6 Which one then? this one. Everybody there. The RFV minus 6. Let's just. Umsebenzi wokwakha kwakhona ukufundisa izakhiwo zakhiwo permanently uzaqalisa ngomvulo weveki ezayo.
oku kugxizwe ngonerange nambi omele ibhanka yophuhliso yamazantsi afrika 1-2. Yellow. One. Hello. Hello. into yakhe yaphakathi enyakeni yayingemigaqo-nkqubo yohlahlo-mali kunakophusileyo umphathiswa wemicimbi yemali kwingakukhokelekana wavela epalamente imali eyi-2 yabantu ukuziqukumbela ezi ndaba nali Ngicela ungitshele i-email yakho ngikuforwardele le email ebayithumele ku-security ukuthi babavulele i-M3 i-access. nto leyo elinyuse inani labantu ababhubhileyo layo kutsho ku-21. Amanye amaxhoba abhubhele kwindawo yesehlo ngelixa amanye ebhubhele esibhedlele elungabu nasibambe apho zanyore kula kwiindaba ezilandelayo ngentsimbi yesithathu kwiindaba zomhlobo wenene-FM ndingudikeleditonela. Enkosi kakhulu Dikeledi siyabulela. Thank you. Ibizindaba zensimbi yesibini ezilandelayo ziyenza phela ngensimbi yesithathu apha ku 123 Pholaz kumhlobo ne-FM. Ukanti ke ngama extra savings akwa Shoprite wena unamandla ogonga uswipe ikhadi lakho lama extra savings okusukela manje kuze kube ngumhla we-12 kuMarch wonge ngamaqanda e-regular i-18 kanti ne-6 pack ye-Parmalat yogurts ezi-100 grams isonka esi-brown si-700 grams akwa-Sasco okanye ke ne-750 grams ye-Champion French Polony istena se-500 grams se-D-Light kunye ne-150 grams ye-Crystal Valley cheese slices konke oku nge-99 rands kuphela yonga ngokuthe chatha nge-extra savings yakwa-Shoprite kuphela. Alright yo, sanamkela kwiyure yethu yesibini ukanti ke xa sibuyayo evenkileni sabe sincokola naye uNathi ozawuthi asonwabise namhlanje apha kwi-1, 2, 3 live sessions. No, even now I'm not supposed to get an echo, but it's there. So Yes,
Alright, ukanti ke senza kanjalo rhoqo ngolwesihlanu apha ku 1 2 3 Pholaz sikuphathela i-live sessions. Namhlanje sikuphethele ubhuti wesibalo gas. Sibalo gas madoda. Siphethe unathi ngokwakhe. Kunjani bhuti? Ndiyaphila bhuti amakhono kunjani? Kutheni kunje? Kuzaba mnandi namhlanje siniphethele uNathi Mankayi apha kumhlobo ne-FM. Ukanti ke ndiyafuna into yobana samkele bonke abo basibukele phana kumakhasi ezonxibelelwano, abo basibukele phana kwi-Facebook page yomhlobo, abasibukele phana ku-Twitter nabo basibukele phana ku-YouTube. Siyanamkela apha zizigidi zabantu, zii-millions. Uyeke umoya aba basiphulaphule emoyeni. Ezo zizigidi nje zethu ezistandard. But kukhona ngoku abo baye basibukele ko-YouTube, abo basibukele live zezinye izigidi. Last time sigqibele sasiqabele phana kwisigidi esikhatshwa ngamakhulu amahlanu, 1.5 million. Namhlanje noba ndinento ethi namhlanje ungayithatha uyibeka ku-2 million. Masiyinyuse namhlanje siyise ku-2 million. Uba una ichance yokubana usimamele ereyidweni ungasibukela ke ngoku nalapho kulo maqonga ukwenzela uqinisekisa izinto yobana siyafika ku-2 million phayana kwi-social media yethu. Nathi bhuti usiba legazi luhamba njani? Usiba legazi bhuti wam luhamba kakuhle kakhulu. Right. Abantu bayayithanda i-album, iyanivuyisa futhi ke loo nto leyo. Right. Bayayithanda kakhulu abantu i-album. Oh, okay. So zinyanga zingabi iphumile? 3 4 zintathu baniphazame. Noba sileqe yesine. Sileqe yesine. And uhappy ngendlela abantu abayamkele ngayo. Kakhulu bhuti wam. Yeah, kunala ngoma ithethwa kakhulu mfondini ithi asilwi nabantu silwa nemimoya. Itheni saye kulwa nabantu ngoku sasibhizi nemimoya. Silwa nento ezingabonakaliyo. Yabona ubucimba uzawulwa nabantu uzaba sengxakini. Ngoba izinto ziqalwa sisalele, ziqalwa ebusuku, yabo, so silwa nemimoya. So umuntu makabe prepared ubana ulwa akasayijongananga nayo ngqo indwala nayo. Awuhambe wedwa namhlanje uhamba nabani? Ndihamba no Surprise no Ike. Okay. Ukhona uTT. Oh yes, uTT. So sihamba sonke. Yeah, so kuzaba mnandi kube yilonto bhuti. Kuzaba mnandi bhuti wam kakhulu. Masingabalimazisi mani kudala bekulindile. Bendicela into yobana sonke bethunana kwindawo ngendawo apho siphulaphule nalapho sibukele sikhona. Samkele uNathi apha kwi-live sessions 1 2 3 Pholaz. Manandi zibuzubuji ingenza njani? Manandi zibuzubuji ingenza njani? Manandi zibuzubuji ingenza njani? Manandi zibuzubuji ingenza njani?
siyabulela. Ingoma yesibini ithi Liziwe. Asiye. Sizawuthi angeke. Ndizokunika uthando lwami
Uyazuba siyapi Uyazuba Sinezinto sidlule kuzo So mabini Uyazuba Dithanda kangakana Uyazuba Siyafazla hlalea Njengoba sithembisene Uyazuba Siyabulela ingoma esiyakuyo ithi nomvula Ngeba siyathandana uyaluba sithandane silale madunge Dibanjwa nguwe uyaluba sithandane silale madunge Nguwe lo uyaluba sithandane silale madunge Denziwa nguwe uyaluba sithandane silale madunge Bazali bami ndibizeleno nomvula Tethane naye ngithale impilo dawe Bazali bami ndibizeleni sithandwa sami Tethane naye ngithale impilo dawe Sithandwa sami Sana ishimo emasimini nangayisha Ogodilindile Sana ishimo emasimini nangayisha Sithandwa sami Sana ishimo emasimini nangayisha Agavelu nomvula wami Sana ishimo emasimini nangayisha Ndibangathumela abantu langeni awuphenduli nomvula wami Ndibangathumela abahlobo bami awuphenduli nomvula wami Ndibangathumela abantu langeni awubuyi nomvula wami Ndibangathumela abahlobo bami awuphenduli nomvula wami
Okay, sizawuthi isandla esindibambileyo. Umhlaba undijikele baninzi bendivalela indlela yam uthando lundivikele lwenza uba zivuleke indlela ezivaliweyo kuba buhlungu umzuzwana nje kuba mnandi ma ziphole izilonda zirhawuzelela akube mnyama ndihleli nawe kungamnyama njani ngokukhanya kwam kuwe nje isandla esindibambileyo senzuba omelela amathambo wam namhlanje uthando endilufumeleyo lwenzuba zivuleke indlela ezivaliweyo isandla esindibambileyo senzuba omelela amathambo wam namhlanje uthando endilufumeleyo lwenzoba zivuleke indlela ezivaliweyo uzoba kanjani na ukhe wasindoke wabanjwa zizandla zabangendawo nakunandisaphila endaba yazuba bathila nabani namhlanje bendibambe ngenhliziyo nje bayabhubha bafe bangcwatyeni impumelelo yabo abanye babo ndihleka nabo kodwa ingaphakathi yabalithethi lonto ndiyayazi isandla esindibambileyo senzuba omelela amathambo wam namhlanje uthando endilufumeleyo lwenzuba zivuleke indlela ezivaliweyo isandla esindibambileyo senzuba omelela amathambo wam namhlanje uthando endilufumeleyo lwenzuba zivuleke indlela ezivaliweyo usukala nasekhaya jongilanga lizobuya likhanyise usukala nasekhaya jongilanga lizobuya likhanyise isandla esindibambileyo soskiwezuba omelela amathambo namhlanje uthando endilufumeleyo soskiwezuba zivuleke indlela ezivaliweyo isandla esindibambileyo soskiwezuba omelela amathambo wami uthando endilufumeleyo soskiwezuba zivuleke indlela ezivaliweyo Siyabulela. Kukhona ingoma apha ethi imimoya. Ubani yasibona iskipha
Okay manikhulule ukwenzela bani sibone kakuhle kubhalwe imimoya silwa nemimoya asilwi nabantu silwa nemimoya ndizawucela basiyonwabele Phuma namkosi ndiyaphuma ndifihle kwengozi nentsha nayo yonke imimoya thatha indawo njengosomandla sindise impilo yam kwababantu abalunganga kuba namhlanje ndibonile uba silwe nenyama silwa nemimoya namhlanje ndibonile uba asilwe nabantu silwa nemimoya asilwe nabantu asilwe nabantu silwa nemimoya asilwe nabantu asilwe nabantu silwa nemimoya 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 ezinye izinto azilungi lokungazama zibanjwe emoyeni ezimfazwe sizibonile aziqali namhlanje ziqale emoyeni ngoba emoyeni kuyaliwa emoyeni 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 kuyaliwa asilwi nabantu asilwi nabantu silwa nemimoya asilwi nabantu asilwi nabantu silwa nemimoya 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 Yes, sir. Nathi. Upper with live sessions 1, 2, 3 Pholaz kumhlobo yenene FM. Sibetha bo jeb uppercut nemimoya. Sibethi koro sibethi imbambo. sibetha yonke into Sibetha yonke into apha emimoyeni. Nathi ingozi futhi akukabiphi ke sawuthatha nje ibreak xa sibuya
kwi-ad break yethu siyaqhubekeka kunye naye unathi le ngoma isuka kule album yakho intsha, right? ilapha kule album entsha Ile album Usiba intsha Lwegazi, ya. usiba lwegazi. Uba uyazi bifumaneka phi, hlala nje njalo ungayindawo ngoba uzasibalisela unathi into yobana ungayifumana phi le album intsha, kanti naye uba uzobe ephi na kubalandeli bakhe nabafuna ukumbona live, uba bangamlindela phi na konke xa sibuya evenkileni 20 mizuzu phambi kwe-3. All right, yo, kanti ke ngumkhono phambi got 3 apha kumthobelele FM ngemva kwemina ngolwesihlanu umhlango wesithathu apha kuMarch 2023 123 Pholaz live sessions namhlanje sihleli kunye noNathi. Yeah, so notiswa nguNathi namhlanje. Uba ngaba ke mhlawumbi awusibukelanga phana kumakhasi ethu sonxibelelwano siyakukhuthaza into yobana ukhawuleze uyosibukela phayana, sikhona ku-Twitter si-live naphana ku-Facebook kanti naphana ku-YouTube channel yomhlobo. Now usiba lwegazi album yakho yesithathu asestudio, right? Usiba Lwegazi album yami yesine. Ngesine buyele ekhaya amagama umbulelo kuzoba liphupha labantu unyanisile ke kuzoba lisusa. sesiku-album yesine. Siyazama bhuti wami siyaqhuba. Siyaphusha. Now apha kule album unengoma ezininzi, angidlali ngawe, Msamaria, iskipa sa something. Skipa se-Adidas. I wonder. Iskipa se-Adidas enzeni. Kodwa ithemba ngeyiphi ingoma yokuqala ukuyenza okanye ukwenza ixesha kule album? Kwezi ngoma zonke eziyi-12. Ingoma endaqala ndayenza? Yeah, eyokuqala ungena e-albumini. Ingoma iqale yangena lithemba. Oh. Yeah, ithemba ndilenze kuqala kunazo zonke ezinye ingoma. Right. Eqale yangena ku-album lithemba, but ingoma ekudala ndinayo ndiyenze ngo-2019. Right. Umsamaria. Ngulamaria? Umsamaria, ya Umsamaria. Oh, okay. Awuzusivisa umsamaria namhlanje.
Msamaria ya singajonga ba ukhona lapha. All right, Joe. I-album abantu bangayifumana phi? I-album budu yami yafumaneka kuzo zonke iivenkile ezithengisa umculo. Yabona Right. ngokumculo mosuthengiswa digital. So Oh, okay. abantu bangakhangela kuzo zonke ezonkonzo ezithengisa umculo Right. bazayifumana. Nezinye Ko albums Spotify kuzo zonke ya. Nezinye albums zakho zikhona ziyafumana. Zonke nezakudala zikhona. Right, right. Yeah. And then wena abantu bangakubona phi nathi Mfondini? Budu wami ikhona indawo ndifuna umanager wami azonikhumbuza because zininzi ezindawo ndiyophefuma kuzo. Okay, no, it's fine. Yeah, but ke Kodwa ke zoncukacha zikhona mos ko Twitter. zikhona xa ngabe ufuna ukuzibona uyanilandela kuNathi Mankayi. Right. Facebook ndiyafumaneka nguNathi Mankayi. Right. So abantu bazawujonga pha iinkcukacha zami zonke. Yeah. Yeah. Yeah, I think nam ndiyafuna uba ne-manager. Ibane Kumnandi uba nomanager? kuyanyanzeleka bhuti because xa silapha kwezindawo ezinye izinto siyazilibala yabo. Kuba So busy uba kakhulu. khona uba ngumlomo yena. Hayi nam ndiyafuna uba hey amaza uzawuthina uphuma kwapha ndiqoma okay manager siyaphi uphuma kwamapha. But ndicela usithathe uyosibeka ku-3 o'clock. Nathi Mankayi apha ku-1 2 3 Pholaz live sessions. Esitsho kamnandi kakhulu. Siyabuya siyadibana ngomso ekuseni sizovusa umzansi. Sithi vuka mzansi. Walala wasala ngentsimbi yesitenxe kusasa ngomso uyaphana kwintsimbi yethoba asidibana apha kumhlobene ne-FM kude kube ngoko nibe nexesha elimnandi nathi thatha usigodubu sebra. Danke budi. Before ndingene ndicela ukubuza kubantu abalapha uba bathanda uba ndibaculele eyiphi ingoma phakathi kwemizamo nemibuzo because zimbini ingoma. Kukhona imibuzo kukhona imizamo. Imizamo ne ake ingathi kupasa imizamo basenza imizamo. Yeah, sayicula sonke mos. Ithi Ngozi yami ubundithanda ekulahlekeni kwami. Ngozi yami wamanulanda futhi emkhondweni wami. Ilizwi lakho Nkosi yami lindikhanyisele na. Ngomoya wakho Nkosi yami usizo lwami zosala. Ndingavuya Nkosi awunoyibona imizamo yakho. Ndingavuya Nkosi awunoyibona imizamo yakho. Ndingavuya Nkosi, ndingavuya Nkosi yami. Ndingavuya Nkosi, ndingavuya Nkosi yami. Noma mafa ngasithilanga ukhona undishiyanga. Soloku hamba nami lokilanga njengosana likunina. Nobujole zondilinga izilingo zingaphezi. Uhlale namabantu izifihla ethunzini lempiko zakho. Ithi ndingavuya awunobona imizamo yakho.
yami, boni mizamo yami, boni mizamo yami, boni mizamo yami. Siyabulela enkosi kakhulu. Masithi ndonwabile. Uyandonelisa nhliziyo yami uyayixolisa imali bantu sanondimonela uyinto yonke endinayo uyandonelisa nhliziyo yami uyayixolisa imali bantu sanondimonela uyinto yonke endinayo ndonwabile ngaphakathi kwam ndonwabile ndonwabile uyinto yonke endinayo ndonwabile ngaphakathi kwam ndonwabile Masikule. inhliziyo yami yonwabile uyinto yonke endinayo uke wandiyalumama uthi mntanam ngicela uzungadlali ngalo yabona mina nawe dali ngeke sihlule nazindudumo uke wandiyalumama wathi mntanam ngicela uzungadlali ngalo yabona mina nawe dali ngeke sihlule nazindudumo Ithi ndonwabile nawe ngaphakathi kwam Kalunimba. ndonwabile nawe iyo ndonwabile uyinto yonke endinayo ndonwabile ngaphakathi kwam ndonwabile inhliziyo yami yonwabile uyinto yonke endinayo masha mantombalelani kodwa ngekafike kunobondo wami ngiyavuma masha mantombalelani kodwa ngekafike kunobondo wami ndonwabile ngaphakathi kwami
twanono iyo uthando nawe twanono luyandonwabisa. Siyabulela Nkosi kakhulu. Sizawuvala ke ngoku basithi thumela imali. Thumela imali tata. Thumela imali ekhaya. Bekunobanjani na ngaphandle komama. Kaloku tata uye washiya nomama. Uthi uzobuya usayokhangela imali. Kunanamhlanje akakabuyela ekhaya. Akazange abuye namali. Akazange abuyele ekhaya. Akazange abuye namali. Dada uyele ekhaya. Siyabulela umama ngokusikhulisa kwakhe. Kungekho mali umama ebexolela ungatyi. Singakajethi na kumama yedwa, kodwa namhlanje sithi siyabulela mama. Ngoba utata akazange abuye namali. Akazange abuyele ekhaya. Akazange abuye namali. Tata uyele ekhaya. Akazange abuye namali. Akazange abuyele ekhaya. Akazange abuye namali. Dada uyele ekhaya. Kulungile dada, kulungile sikhule kanjalo. Kulungile ubomi buhamba kanjalo. Dada uyele ekhaya. Okowemkayo akazange abuye namali. Zange abuye namali. Zange abuye namali. Yeah. Dada yeah uyele ekhaya. Zange abuye namali. Akazange abuye namali. Akazange abuye namali. Yeah. Zange abuye namali. Dada yeah uyele ekhaya. Kulungile dala kanjalo. Kulungile sikhule kanjalo. Kulungile ubomi buhamba kanjalo. Dada uyele ekhaya. Zange abuye namali. Zange abuye namali. Zange abuye namali. Zange abuye namali. Dada uyele ekhaya. Zange abuye namali. Zange abuye namali. Akazange abuye namali. Yeah. Dada uyele ekhaya. Nkosi siyabulela papa yini Nkosi, ndiyabulela kakhulu.